ginwang, masat 6 dap dung Daju kawn, buga gaw sharawt masing ni hpe galaw nga ai lam na chye lu ai re. Dai majaw, gara shara hkan gade madang hku na galaw nga ai rai kun i? Chyeju kaba sai, anhte Hpakan ginwang kata hte e buga gaw sharawt mare masum nga ai. Dai ni hta na langai gaw anhte Ginsi Seng Ra buga gaw sharawt mare, lahkawng gaw Kamai ginwang daw kata hte e Manwai buga gaw sharawt mare, masum gaw Nawng Kaba ginwang daw kata hta na Gwilung mare buga gaw sharawt mare re. Ndai mare masum hta na dan dawng ai anhte buga gaw sharawt bungli ni hpe e anhte tsun ga nga jang, langai hku na buga gaw sharawt, Ginsi Seng Ra buga gaw sharawt mare kata hta e lapran tsang jawng nta kaba langai galaw la lu sai. Ginsi Seng Ra mung shawa tsi rung kaba langai galaw la lu sai. Sanghka hka mahkrai, concrete mahkrai langai galaw la lu sai hku re. Matut na anhte Bawsa Di mare hta e lawu tsang jawng nta langai galaw la lu sai. Kamai ginwang daw kata, Manwai buga gaw sharawt mare hta e lawu tsang jawng nta langai galaw la lu sai. Nawng Kaba ginwang daw Huilung mare buga gaw sharawt mare hta e anhte buga tsi jaw gawk langai mi nta langai hte e lawu tsang jawng nta langai galaw la lu sai hku re. Matut nna, gaw sharawt masing kaba ni hpe myit da sawn da ai lam ni nga yang, chyeju hte naw tsun dan rit. Chyeju kaba sai, ya anhte matut nna myit da ai bungli ni law law nga ai hku re. Dai hta na anhte ya Lawng Hkang mare hte anhte Ginsi Seng Ra buga gaw sharawt mare hpe e lapran nna matut da ai ndai mawdaw lam kaba hpe e grau nna, madang tsu ai, dam lada ai, kaja wa hkra anhte matut nna galaw na matu yaw shada da ai lam nga ai hku re. Matut nna anhte hta nga nga sai tsi rung ni, laika hpaji jawng ni hpe grau nna madang tsaw greng grak hkra anhte naw matut nna galaw ra ai lam nga ai hku re. Bai na, mung shawa ni a galaw lu galaw sha ai lam, rem lu rem sha ai lam grau nna madang tsaw rawt jat hkra anhte hkauna jawng ni matut nna galaw na, rem lu rem sha hpaji ni anhte matut nna sharin ya na matu anhte sawn da ai lam nga ai hku re. Grai na kabu sai law. Sinna ginwang ginjaw, myu shayi komiti ni a shamu shamawt nga ai magam bungli ni hpe chye mayu ga ai. Anhte Sinna ginwang ginjaw amyu shayi ni gaw, ndai KIO a yaw shada masing hte maren, ndai amyu shayi hpung ginjaw kaw na woi awn ai npu ai dai ni, anhte Sinna ginwang ginjaw amyu shayi uhpung uhpawng ni gaw lai mat wa sai ten hta, hkrat sum mat ai ahkaw ahkang shinggyim nga sat nga sa, ndai ni hpe grau nna rawt jat galu kaba wa na matu, langai gaw anhte ndai shinggyim masa lam, lahkawng gaw anhte shangai chyinghkai lam, masum gaw hkamja lam, mali gaw anhte ma ni a hpaji hparat lam bawng ring galu kaba wa na, ndai lam ni hpe anhte madung yaw shada na bungli woi galaw nga hku re. Dai hta anhte ndai Sinna ginwang ginjaw ting nga yang ya, anhte dai ni Marshalet jawng 11 hpe anhte lu hpaw da sai hku re. Dai re ai majaw, ndai ni gaw anhte manu dan dik ai, anhte simsa lam lu la ai majaw, re ai ngu nna hkam la lu ai, ngu nna ndai hte mi tsun dan mayu hku re law. Grai na kabu sai re, grai chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai. Anhte Gauri mare buga hta e ya, lai wa sai, 1989 ning hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw na, ndai hpaji jawng dingsa hpe gaw gap ya mung anhte hkam la saga ai re. Rai ga yang, ya, 2002 ning ngu na hta anhte ya galaw nga ai lapran tsang hpaji jawng hpe gaw gap sa wa lu na matu, komiti hpaw sa wa hku re. Dai shaloi e, ndai engineer kaw na sen 300 jan hkrat ra hku na shanhte toi shapyaw ya jahpan hpe e. Dai hte anhte mare ndai jawng gap komiti kaw na ja gumhpraw tam sa wa shaloi, mungdan asuya kaw na sen 100 anhte hpe karum la hku re. Hpang e, sen 50 kalang mi bai kahtap nna karum ai. Ndan re ai, ja gumhpraw hte anhte ndai hpaji jawng hpe e, galaw sa mat wa hku rai ga ai. Dai ni ndai hpaji jawng ndai hpe e, tsahtam 95 ngu na madang hku na anhte galaw da lu sai hku re, matut na rai timung, anhte ndai May shata 20 ya, 25 jawng lung jawng hpaw ten garai n du yang ndai hpaji jawng hpe ngut kre hkra anhte galaw na, ngu na anhte jawng gap komiti hku na mung, myit da dingda lam nga ga ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya ginjaw komiti hku na ndai hku hpaji jawng gaw gap ya ai akyu ara gaw, Wunpawng amyu sha ni a apu apu asi si wa na hpaji jawng rai mali ai, ngu na Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya ginjaw komiti hpe nachying wa anhte chyeju dum ga ai hku re.ကျောင်းအုပ်ကြီးခင်ဗျ၊ ဒီကျောင်းတော်ကြီးကို KIO အဖွဲ့အစည်းကနေ ဒေသဖွံ့ဖြိုးရေးအစီအစဉ်နဲ့ ဆောက်လုပ်နေတယ်ဆိုတာ ကြားသိရပါတယ်။ အဲ့ဒါ ဟုတ်ပါသလားခင်ဗျာ။ ဟုတ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ ဒီ နမ္မရ အခြေခံပညာ အလယ်တန်းကျောင်း တိုးချဲ့ကျောင်းဆောင်သစ်ကြီး ဆောက်လုပ်ဖို့နေရာမှာ KIO အဖွဲ့အနေနဲ့ ကူညီပံ့ပိုးတယ်ဆိုတာ ဟုတ်ပါတယ်။ ကျောင်းကြီးကို ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံတော်က ချမှတ်ထားတဲ့ ကျေးရွာဖွံ့ဖြိုးရေး စီမံချက် ငါးရပ်ထဲက ပညာရေးကောင်းမွန်ဖို့အတွက် ဆောက်လုပ်တဲ့အခါမှာ ပါဝင်ထားပါတယ်။ ဒီကျောင်းကြီးမှာဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ ကျောင်းရဲ့ ကျောင်းသားအင်အား ကျပ်တည်းမှုအရ ဒီကျောင်းကို ဆောက်လုပ်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒီမှာ ကျေးရွာ ခယက ဦးစီးပြီးတော့ ကျွန်တော် ကျောင်းဆောက်လုပ်ရေးကော်မတီက 1998 ကစပြီးတော့မှ အုတ်မြစ်ချခဲ့ပါတယ်။ KIO အဖွဲ့အစည်းမှ ဘယ်လောက်အတိုင်းအတာထိ ကူညီပံ့ပိုးခဲ့ပါလဲရှင်။ ဟုတ်ကဲ့၊ KIO အဖွဲ့အစည်းနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ပထမဆုံး လုပ်ငန်းစတင်တဲ့အခါမှာ ဒီလုပ်ငန်း မတည်ဖို့အတွက် ဗိုလ်ချုပ် ဦးအင်ဗာလာ နေပြီးတော့မှ 15 သိန်းကို လှူဒါန်းခဲ့ပါတယ်။ KIO အဖွဲ့အစည်းကနေပြီးတော့မှ ပထမအကြိမ်မှာ 3 ရက် 5 လ 2004 မှာ ကျပ် သိန်း 50၊ နောက် 2 ရက် 6 လ 2004 မှာတော့ ကျပ် သိန်း 50၊ နောက် တတိယအကြိမ်နဲ့ 22 ရက် 12 လ 2004 မှာ သိန်း 100 လှူဒါန်းခဲ့တယ်။ နောက်ဆုံးအနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ စတုတ္ထမှာပေါ့လေ၊ 28 ရက် 1 လ 2005 မကြာခင်က သိန်း 100၊ ဒီ ဦးအင်ဗာလာရဲ့ ပုဂ္ဂလိက လှူငွေနဲ့ဆိုရင် 415 သိန်း လှူဒါန်းပြီးဖြစ်ပါတယ်။ ဒီငွေတွေနဲ့ ကျွန်တော်တို့က ဒီကျောင်းကြီး ပြီးဆုံး ဒီအထိ အကောင်အထည်ပြီးတဲ့နောက်မှာ မီဒီယာခန်းတို့၊ ကျွန်တော် မီဒီယာအဆောက်အဦးပေါ့လေ၊ အဲ့ဒါပြီးရင် ဝန်ထမ်းအိမ်ယာ ဟောခန်းကြီးတွေကို ချဲ့ထွင်ဆောက်လုပ်သွားဖို့ မျှော်လင့်ထားပါတယ်။ အဲ့ဒါကို ဆက်လက်ဆောင်ရွက်သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒီကျောင်းကြီးဖွင့်ပြီးပြီဆိုရင် ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေအတွက် ပညာရေး ဘယ်လောက်ထိ အကျိုးသက်ရောက်မှု ရှိနိုင်ပါမလဲခင်ဗျာ။ ဟုတ်ကဲ့၊ ဒီကျောင်းဆောင်ကြီးပြီးရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ ကျောင်းအတွက် အကျိုးသက်ရောက်မှုကတော့ အများကြီး ရှိလာနိုင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီပညာရေးဖွံ့ဖြိုးမှု ဒီကျေးရွာရဲ့ စီမံချက်တွေမှာ ပါဝင်တဲ့အတိုင်းပဲ ဒီကျောင်းကြီးပြီးရင် ကျွန်တော် အထက်တန်းပညာကို ရည်မှန်းထားတဲ့ကြောင့်မို့ အထက်တန်းကျောင်းသားများ ဒီဒေသမှာ